and then we'll be there, and then 8 o'clock we'll go in. Yep. So we still have 1 minute, but I think that it's already on YouTube right now. Okay, cool. Yep. Still said coming up on my thing. So. I will. Oh no, where she's going? Yeah. Always, this is the YouTube thing with the connection never works out, does it? Do you know one go there? Going over there. Exactly. Yeah. Hello. Okay, so we still have 1 minute. Oh, it looks like already people are waiting. We got Ohayo gozaimasu from Shiro. Oh my god. What? No, Lisa's feeling nervous, that's all. It's Okay. typical. No, don't be nervous. Shirokuro-san, ohayo gozaimasu. Okay, so now it's time to go. So are you ready? Are you ready? はい。皆さんおはようございます。ゾウの暮らしへようこそ。今日が最後のゾウの暮らしになります。今日もこの方とつながっています。ニーサさん。はい、おはようございます。おはようございます。はい。Oh, hold on 1 second. You I'm go sharing. first. I'm sharing on the thingy on Yeah, the no. Yep. ゾウの暮らしへようこそ。はい。ゾウの暮らしへようこそ。私はニーサです。私はタイの北の方にあるゴールデントライアングルエーシャンエレフェントファウンデーションに獣医師として勤務しています。ゾウに興味を持ってくださってありがとうございます。Oh, let me find my little sheet. I forgot this one. Oh. Okay. はい、どう私がぞご案内します。ください。今日は私がご案内します。はい。はい。Okay, so we got a comment from マリケイさん。おはようございます。ジョンさん、ニサさん。おはようございます。はい。ジョンもいます。さあ、それでは私は画面を消していきますね。Okay, so can you introduce the elephants today? Hi. Okay, so we'll start with this little one right here. So this is Yokfa. She is female and she's 9 years old. So she's a little bit smaller than other elephants. And we have two. Hold on. Can I introduce Yofa first? Sorry. Sorry, can you go back to the Yofa? Thank you. はい、まず最初の1頭目、ヨッファーです。ヨッファーは9歳のメスですね。まだちょっと体が大人に比べると小さいので、他のゾウと一緒にいるとわかると思います。Okay, and? はい。And the second one that we have right in the middle is Sinuan. So Sinuan is the the one on the right. In the light. 20 years old. はい、そしてですね、皆さん向かって今お尻が見えていると思うんですが、右側のお尻、こちらがシノワンですね。シノワンは20歳です。And the last elephant that we have is Bunrod. He is 26 years old. はい、そして最後ですね、今ちょっとヨファーが重なってますけど、お尻、真ん中のお尻がですね、ブンロは26歳のメスですね。はい、今日はこの3頭でお送りします。So I think that Nisa, they are very new to ゾウの暮らし。Yeah, so these three are actually, I think we may have met Yokfa very, very briefly back in I actually have no idea May. what Maybe May or August. Maybe that's just in my head. But yes, I felt like she did one. But these three are also part of our newer elephant that we have on site. And they are part of our what we call the COVID-19 refugees, which are elephants that were being laid off from different elephant camps during the year 2020 and 2022. And we rescue them and let them stay here with us. I see. はい、実はこの3頭のうち最初にご紹介したヨッファーは実はこのゾウの、
暮らしに出てくれたことがあるとニッサは言ってるんですが、ごめんなさい。ちょっと私は記憶がありません。ごめんなさい。そしてですね、シロワンとブロットなんですけれども、実はこの3名は最近というか、ここ数年の間にこちらのキャンプにやってきました。なんでかっていうと、実はこの2020年から今年2022年にかけてですね、タイのゾウキャンプでは、ゾウがクビになってしまう。お客様がね、いらっしゃらないので、なかなかキャンプの運営難しくて、クビになってしまうということがあったそうなんですね。ですので、この3頭はですね、そのコロナのおかげで、職を失ってしまったので、こちらのキャンプの方に引き取られたゾウなんですね。So what they are eating the breakfast? Yes, early breakfast for today. So the elephants are, well, let's see. So Sinuan and Bunrod are actually going after the bamboo. And Yopa is a little bit off to the left, and she's going other plants, which I don't know what it is yet. But Actually, I think these two are pulling a vine off the bamboo. Are they? Yeah. Vine? Yeah, you're right. Vine, yeah. So other plants, that is. So the bamboo is the one with the very pointy leaf, and they're going after the different plant that is rounder leaf. Something we love to eat in early winter. Uh-huh. Live streams. Okay. Well, John does more live stream than I do, so yes. So he knows elephants. Yay. はい、今、ヨッファーとシノワンが画面に映っていますが、彼らが今食べているのは竹とかですね、ちょっと丸い葉っぱを食べているということですね。そして奥の方でブロとは別の植物を食べているようですが、ちょっと何を食べているのか分かりませんということですね。そうそう、クジラさんからね、コロナ禍での失業っていうコメントいただいてますけど、はい、もうね、タイのゾウキャンプはもう大打撃を受けましたね、コロナでね。なので、ぜひもしね、皆さん、タイに行けることがあったら、もちろんこちらのね、ゴールデントライアングルエレファント、アジアンエレファントファンデーションにも行っていただきたいですし、他のゾウキャンプもぜひ訪れていただきたいなと思います。それからマリケイさんからコロナもいい影響が、確かにね、このキャンプ来た方が楽しいかも。それはありますけど、ちょっといい影響がというと、ちょっと他のキャンプさんに悪いんでね、ちょっとあれですけどね。はい。でも自由な暮らし、もちろん今できるようになっていて嬉しいということでありがとうございます。So Nisa, we got a comment, like, Mari K-san said that, well, the COVID-19 has a good influence because they can now have a very good freedom in a very good place. Yeah. Yes, definitely. So I just think that, well, think about other elephant camp. I don't know if we should say it, but actually, yes, they have the freedom and a very good ride. And access to food. Access to lots and lots of food. So for us, we definitely noted in, well, most of our rescued elephant, when they came, they're actually very, very thin because they might not get a lot of access to different kind of food. And when that's these, I would say 3-4 months, they tend to gain up a lot of weight that I have to watch what they are eating and adjust the diet plan as well. So because it's much harder to put them on a diet, I know. Rather than slowly build it up. はい。ですね。そういった形で、もうコロナ禍にこちらのキャンプの方に来ている動物たちは、結構大体がですね、結構痩せて状態で来ている動物が多かったということで、なんでかというと、やっぱり食べ物にアクセスすることはなかなかできないような状況にいたりすると、やっぱりゾウが体重を落としていってしまうので、毎日ね、何十キロも食べないといけないですから、ですので、来てから、3、4ヶ月間、どんなもの食べてるかなっていうのを結構チェックして見ていました。なんでかというと、ゾウのね、そういう栄養の管理をしていくことって非常に難しいので、何を食べてるか、どんだけの量を食べてるかっていうのを結構来たときは、チェックしていたそうです。So looks like they are very busy with the breakfast. It's totally fine. It's totally fine that this is the program that we see what elephant is doing right now. So we don't need to ask them to do anything special. So it's totally fine. Yeah, but well, elephants do eat for 12 to 18 hours a day. So this is going to be the majority of what they do anyway. Yeah. So maybe today's Zoe no Kurashi might be all the time we just see what they are eating. Probably, I would say so. Well, it's actually good that, well, because if you have been with us for a while,
we actually, in a lot of our live streams, sometimes we have elephants that just keep moving and going to the taller bush that we can't follow them. So for me, this is like, as long as we can kind of still, see them and they're not like hiding, running off to a different area, then that's fine. Okay, that's good. はい、ゾウはね、12時間から18時間ぐらい1日のうちの時間をご飯を食べることに使う動物なので、この状態が、通常の朝のゾウの状態ということで、もしかしたら今日のゾウの暮らしはずっとこのご飯を食べている状態を見ていただくということになるかもしれないんですが、ゾウたちも今は何を食べているか分かるところにいるんですけど、もっともっと山の奥の方に行ってしまうと、もう追いつくことができなくて、そうするとそこで何食べてるかっていうのがちょっと観察できないんですね。なので、こうやって今観察できるところでいろんなものを食べてくれているのはとっても助かりますということでした。So we got a question from Shirokuro-san that is there any other elephants that's come to this camp due to the COVID-19 pandemic? Like, laid off from the other camps. So there is a total of 6 elephants that we actually rescuing. So we have Sinuan. So Sinuan over here, she actually arrived with her baby. So yes, we do have a small. So we have a big elephant, and her son is actually 3 years old, and but we are actually letting him introducing him to different elephants so that it helps with the immunology level. So make sure that he's strong and able to face a lot of different diseases that he will find. We also have another one that you might have heard the name is Kamun. Kamun too. Yes, Kamun too. And Kamun actually come with another larger male. So we have a full-size male that is with us, but he is not the most friendly elephant that we have. He does not play well with other elephants. So for him, he actually gets into his little sort of, he has his area to play. Okay, I see. はい。ですね、白黒さんから、あれ、どこ行っちゃった？ちょっと待ってくださいね。コロナの影響で、こちらのキャンプに来たゾウはこの3頭の他にもいるのですかというご質問をいただいたんですが、実はこの3頭を入れて、トータルで6頭のゾウが、このコロナ禍で職を失って、こちらのキャンプの方に引き取られています。例えば1頭は、前にね、ゾウの暮らし出てもらったことがあるんですが、カムーンというゾウですね。それからもう1頭は、実は先ほどね、ご覧いただいていたシノワンですけれども、シノワン実は息子さんがいまして、息子さんと一緒にこちらのキャンプに来ました。で息子さん今3歳なので、ちょうどちょっとね、お母さんと、離れる時間持っても大丈夫なような年になっているので、今実は他のゾウと一緒に過ごしてもらっています。そうすることでいろいろ免疫をつけたりとか、いろいろなゾウと、触れ合って、いろんなゾウと知り合いになっていくというフェーズに今入っているそうなので、ちょっと今日はね、出演してはもらえないんですが、そして残りの6頭目、この6頭目はオスなんですけど、ちょっとあまり、なんて言うんでしょうね、他のゾウとか人とあまりこう、接触を持ちたくないというようなゾウなので、実はちょっとこちらの方には来ていませんということです。はい、それからジロミルさんから職を失ったゾウがキャンプに来れたのは幸運だと思うのですが、他のゾウたちはどうなってしまっているのでしょうか？他に売られてしまうというコメントいただいています。So Nisa, we also have the question, like, these 6 elephants can come to your camp regularly, but, we believe that we have other elephants that also, laid off from the camp. So what are they doing right now? So the the foundation currently have 20 elephants that we look after. So there are, so today it's not too busy, but we have other elephant programs that. No, sorry. I think maybe other camps. Yeah. Not your camp, but other camp might raid off other elephants too, right? So 6 of them can luckily come to your camp, but maybe other elephants also raid off from other camp. So what are they doing right now? So let's see. So we have a huge populations of elephant that moved back to their hometown in the northeastern village called Surin.
That's one of the Mm-hmm. that the elephant goes back to. And there I will be see. groups of northern elephant that goes up onto the mountain in Chiang Mai. So very high up on the mountain though. So either in Mewang or Merim area. So two different areas that is there as well. And then I see. the elephant doesn't have any place else to go, then potentially there will be other elephant camps that can help elephants as Okay. well. Mm-hmm. But So nobody will be federal. I mean that no home elephants. not Yes, there's actually a paper out last week. I will post a link on the Facebook after this. Okay. That says the situation during COVID for most elephants, unfortunately, got worse. They spent a lot of time. Some of them went home, as Dr. Mies said. Yeah. But a lot of them spent more and more time on chains and short chains. They didn't get food or as varied food. But the good news now is tourism is coming back. And so there are more and more tourists who are coming. So things are beginning to wake up a bit again. So they've had a tough time through COVID, but things are looking a bit better now. Okay. We're going to hide behind a tree because there's a fast-moving elephant. I see. look for Bengad, of I think, course. yes. Somebody Okay. look to- So let me translate that. はい、ジェルミルさんからのご質問で、他の象たちどうなってしまっているんですか、売られちゃうんですかというご質問あったんですけど、実は象ですね、タイで象のメッカといいますか、スリンという村があります。ここは象使いの村として非常に有名なんですけど、そこのスリンの村に帰ったり、もしくはチェンマイのもう本当に山の奥の方、上の方にあるですね、場所がありまして、その2つが、主にそういった職を失った象を受け入れているということなんですけれども、それ以外にも例えば、一つのキャンプがもう運営が立ち行かなくなってしまったみたいなことがあったときには、その象を他のキャンプが引き取るなどしてですね、みんなでなんとか象が、野良象になってしまうようなことがないようにですね、やはりシッカの象はシッカでしか生きていくことができませんので、そういったことがないように、きちんとケアがされるようになっています。かとはいってもですね、非常に辛い時期を過ごしていた、なかなかご飯を十分に食べることができないような象も中にはいたということなんですけれども、タイご存知のようにですね、今実はコロナ前の状況に入国の状況が全く同じになりました。もう何もコロナの制限というのがされておりません。今撤廃されている状態なので、旅行のお客様が多分にタイに戻ってきているということなので、これから象のですね、取り巻く状況というのも好転していくんじゃないかというふうに思っています。実は私もこの間、インドネシアの方に出張に行ったんですけど、その時、実は福岡バリ便というのがですね、コロナ禍でなくなっていて、ちょっとびっくりしたんですが、その時にタイでトランジットをしてインドネシアに向かうということをしましたけれども、本当に入国はすんなりできたので、皆さん何も障害もなくですね、ただ日本に帰ってくる時の方が結構アプリを入れたりですね、いろいろ大変だったところはありましたけれども、タイに入国するのは本当に簡単に手続きができましたので、もしこれからのご旅行先をお考えの方、ぜひタイも候補地に入れていただけたらななんて思います。Yeah, so I just explained that when I, getting into the Thailand for the transit, I had no, difficulties because of the COVID-19. So it was really good to visit Thailand right now because, Thailand country doesn't have any limit to the, people visit to Thailand. So I think that tourism in Thailand can be back more and more soon. Yes. Yep. That's For all. sure. So that's also something that we hope for, Kanako-san. Yeah. Okay. So that's hopefully we can build back better as well for the elephants. Yes. And then that's the view is so beautiful. Sorry, I was so busy to the translate, so I didn't see the screen. And I saw the screen now, and wow, that's very brilliant situation. That's so cool. Right. Very nice. And I'm sure you know, but maybe across the river there is Myanmar also. So. Oh, okay. So it's really quite the border. Literally the border, yes. The river is the border.
Okay, so let me translate that. はい、皆さん今画面上素晴らしい景色をご覧いただいていると思いますけれども、象の向こうに川があると思います。この川の向こう、実はタイではございません。この向こうはミャンマーなんですね。本当にここは、本当にゴールデントライアングルと呼ばれている、3つの国が隣接している場所になっています。はい、そしてね、マフーの皆さん映っておると思います。Good morning, マフー。Good morning, Mahout. Mahout. And I'm just going to say those mountains over there are Laos. What? The mountains. The Mahouts are Thai, but the mountains over here are in Laos. Oh, okay. はい、今ね、象使いの皆さんが手を振ってくださいましたが、その奥に、Can you go back to the mountain, please? Thank you. はい、そして象使いの方の向こう側に山が見えていると思います。山見えますかね、皆さん。あそこは実はミャンマーではなくラオスという、はい、この3つの国が、隣り合わさっているのがゴールデントライアングルと呼ばれた場所ですね。いきなり象がやってきましたね。はい、象使いの方は必ず象の近くにこうやっていて、常に、象のことをケアしています。So, and Sino has found some sunflower seeds. Oh, what she found it? In a soil? Mahout put some sunflower seeds there earlier. Okay. はい、今ね、象が一生懸命地面から何かを拾っていますが、実は先ほど象使いさんたち、ひまわりの種を、こっそり撒いておいたそうなんで、それをね、目ざとく見つけて今、みんなそれを拾って食べていますね。So we got the comment from Jomyun-san that she also donated to the other elephant camp every month because she knows that it was hard situation under the COVID pandemic. Thank you very much from all elephant camps and all elephants. Yeah. はい、ジルミルさん、他のキャンプですが、毎月寄付をしていましたというふうにコメントくださったんですが、今、ジョンさんから、タイのすべての象キャンプを代表してお礼を申し上げますということです。ありがとうございます。そして白黒さんから私たちは今タイとミャンマーとラオスをビデオを通して見ているのかっていう、確かにそうですね。はい、とても稀有な状況ですけれども、こういうふうな状況が当たり前だということですね。はい、そしてクジラさんからひまわりの種なのでとても小さいのに、確かにね、とっても小さいんですけど、象は本当に小さなものも鼻でつまむんで、しかもそれを認知することができるので、目で見たりとか鼻で匂いを嗅いだりとかして、多分ね、種の場所を探してるんだと思います。今も一生懸命見つけてますね。So it is getting quite sunny over here. So you see that they can put sunscreen on already. はい、今、象がですね、ちょっと前足で土を掘って、それを鼻に乗せて、こう、バーンと体の上にかけてましたけど、これは象なりの日焼け防止策です。こうやってね、体の上に草とか土とか葉っぱとかを乗せたりします。Still eating. Still eating. Yes, moved on to the mimosa. This is a spiny, thorny bush, actually from South America. Yeah, mimosa is. Yeah, we have that in Japan too. Oh, okay. はい。今、ミモザの木の葉っぱを食べているということですね。これは実はタイの原生林ではなく、アメリカが原生の木ですけれども、こちらのように自生をしています。It's very sunny and beautiful day today. Oh, yes. Great time of year. I like it. Yeah. So you still have the score over you're in a dry season? Heading there, I think. Heading there. Yeah, the weather is funny at the moment. It still rains from time to time, but yes, it should be the dry season. It should be colder than this. Should be. Yeah, and then this time last year, maybe 10 Celsius in the morning, and today 18. Wow, it's totally climate change. Yeah, exactly. Yeah, because now in December and in Japan, it should be cool. Of course, in the north part of Japan, now at last they got snow. But, in our place, like maybe a couple of days before, I still sweat when I work hard outside. But now it's get very, very cold suddenly. So it's totally different. Okay, yeah. Funny everywhere, I think.
Oh, so we got a question from Mari K-san about the 3 elephants. They are coming from a different elephant camp. Yes, they did. Yes, So, they so, did. so that means, is there anything that you need to make them be nice and be friends? Anything that we need to do. So, is there anything special thing you did? We have to, of course, it's introduction with the elephants. So we actually make sure that the elephants are able to, stay close to one another without attacking each other. And it's basically what I would say, like, what would you call it? Familiarization or acclimatization to see whether the elephants can get along with one another. So the process does take time. So depends, and it also highly depends on the elephants whether they want to be friend with this elephant or not. So how long exactly take for these 3? These 3. Bunrod and Sinuan was actually because Bunrod and Sinuan had a bit of a, so there had been a time when the elephant had been with us back in the past. So they know one another pretty well, and they basically, remend their friendship when they stay here with us. It's actually Yokpa who is actually a little bit sort of like trying to fit in with other elephants as well. So for her being a younger elephant, it's also sort of like she's learning her place where she could actually, hang out with which adults. I see. And I think it was Yokfa who was for a very long time by herself, only with Mahout. So really? When we heard about her, she was kept by herself, and the Mahout didn't have time to take her for walks or with other elephants. So she was for a very long time on a very short chain, just living in a Mahout's house, which is why sometimes she looks like she prefers human company. It's a slow process. She's very friendly. She doesn't fight, but she's not always really excited for other elephants. Oh, really? So sometimes she wants to be alone. Socially awkward. Socially awkward, yes. I see. はい。ですね、マリー K さんから、3頭ともとても穏やかに一緒にいるようですが、別のキャンプから来たんでしょうか？仲良くなるのに何か工夫が必要でしたか？というご質問をいただいたんですが、ごめんなさい。ちょっと今日私喉がおかしい。はい。ですね、まず、3頭別々のキャンプからやってきました。まず、文ロとチノワンは、ちょっと一緒にいる時間が長かったので、お互い知っていた状態のところにヨファーがやってきたという状態なんですが、ヨファーはもともと実は、ゾウ使いさんの家に住んでいて、ゾウ使いさんとずっと一緒に暮らしてきて、他のゾウと一緒に歩いたりしたことがなかったようなんですね。ですので、ヨファーはとってもフレンドリーなんですけど、どうやって他のゾウと一緒に、人間で言うと人付き合いのやり方がわからないみたいな状態ですかね。ちょっと、どう空気読めばいいかなみたいな、なんかそんな感じがあるので、たまにですね、あんまり、そういった社会的な行動をしたくなさそうな時もあるということなんですけど、基本的にフレンドリーな、性格なので、今はこうやって3頭仲良くすることができるようになったんですけど、ちょっとお時間かかりましたということです。さあ、そして、ポヨチさんから、この札幌の涼しさ、札幌寒いんですね。私ね、ちょっと来月札幌行きそうだったんですけど、行けなくなってしまいました。残念です。はい、札幌の涼しさ、冷めたさ、冷めたさっていう言葉面白いですね。はい、お届けしたいです。So we got a comment from Poyochi-san that she wants to give you the cold weather from Sapporo. From Sapporo. Sapporo beer, Sapporo. Maybe, yes, maybe a bit too cold, but never mind. Well, maybe one day. Thank you very much. One day of snow we can do. One day you can enjoy the snow in Sapporo. Yes. はい、ポヨチさん、今コメントをお伝えしたところ、いつか札幌に行って、その冷たい空気を味わいたいですということでね、いつか雪遊びしたいなということでした。はい、それから堂島大輔さん、このキャンプの端というか、外のとの境界はどうなっているのでしょうか？なるほど、なるほど。聞いてみましょう。So, Nisa, we got a question about your camp. So, your camp has the, how do you say,
the edge of the camp, right? So do you have anything that you have a camp, so how you can keep the elephants inside of your camp? How does we keep elephants inside? Yeah, so do you have any fence or something? We are on the edge of the border to Myanmar, so we are not allowed to put up any fence, just to make sure that the border patrol can see what's going on, in the land. So elephants never go over, they can go inside the river, right? So they never go to Myanmar? When they go into the river, it will be, what is it called? We always have the mahouts that are watching them as well. So we don't let them get into the water. With mahout supervision, they can. And for us, we have to also, for the elephants, we have to make sure that these guys are actually tethered on a long chain or a long rope to make sure that they escape over to Myanmar as well. The rope is at least 25 to 40 meters long, and they have to, that's the length that we ask all the groups to carry. So when you make elephants get into the water, you always use a chain? We release the chain when they're in the water. So when the mahouts are actually well-trained enough, and the elephants are well-trained enough, that they actually can go into the river with just the mahout watching, and they will come back. So at night, during the day, the mahouts watch them. And then at night, when the mahouts can't watch them, we have some areas which are fenced in, where elephants that are really good friends can stay. And then the other elephants are on, as Nisa says, 25 to 40 meter ropes or chains. So they can talk to each other, they can play with each other, but they don't get tempted to wander off to Myanmar. I see. And how about in the Thailand side? How do you have any fence or something? We do have some fenced areas, but not every elephant can stay in there because they're not all such good friends. So the good elephants that are always good friends can stay together. But the other elephants, we have to use the chains or the ropes at night. I see. Got it. はい、堂島大輔さんからのキャンプの端との外の境界はどうなっているのですかということなんですが、まず先ほどお話ししたようにミャンマー側はもう川です。で、川に入るときはごめんなさい。必ず象使いが見ているので、象使いがもちろんちゃんとね、研修を受けて、ちゃんとトレーニングをして、きちんとスキルを持っていますし、象もきちんとトレーニングを受けているので、ちゃんと象使いが戻ってきてって言ったら、戻ってきてくれるようになっているので、ミャンマー側に象が登っていってしまったりということはありません。それからミャンマーとの国境沿いは、ちゃんと国境沿いの警備隊の人が、チェックをしているので、そういったこともあります。それから、タイ側ですね。タイの方は陸地でつながっているので、もちろん象は行こうと思えば行けますけれども、普段はこういうふうにですね、象同士でこう仲良く暮らしているので、誰か一頭だけがすごくどっかに行っちゃうということはあまりないのと、それから一部はフェンスがあります。そして、昼間は常にですね、象使いが一緒についているので、どこに象がいるっていうのを把握していますし、夜は、仲のいい象たちを、ある程度囲われた場所に入れる、あるいは25メートルぐらいの長さのですね、チェーンをつけて、象が自由に歩き回ったりすることができるような状態で、他の象とのインタラクションもありつつですね、過ごせるような状態で夜を過ごしてもらっているということです。And then during the day, the mahouts can watch them so they can go everywhere they like. But if they go to the river too much or they go somewhere where it may be dangerous for them, the mahouts can just call them back and they will come. Sometimes they wave sunflower seeds. Sometimes they have to wave food as well to bring them back. Okay. はい。そして先ほど申し上げましたように、昼間はね、象使いが一緒にいるので、例えば川に入るとか、ミャンマーのボーダーに近づく、国境に近づくですとか、あるいは危険なところに行きそうになったりしたときには、ちゃんと象使いがそっちには行ってはいけませんよというふうに声掛けをしてですね、ちゃんと安全なところで過ごしてもらうようにしているそうです。それから、クジラさん、そうか、マフーさんと暮らしていて、そうですね、マフーというのがごめんなさい、象使いのことですね。はい、暮らしていて、他の象との付き合いがない象さんもいるのですね、ということで、確かにそういった象ももしかしたらいるかもしれないですね、他にも。はい。それから、マリケイさんから、ヨファーは、
ヨファですね。はい。ヨファは、一人ぼっちの象だったんですね。でも今は他の象と一緒にいることができるようになってとても嬉しいです。みんなが穏やかに暮らせますようによろしくお願いします。今日も少額ですがペイパルしますということでありがとうございます。So we got a comment from Mari K-san. So Yofa was a lone elephant, but now she can stay with other elephants in your camp. That's very good. And then I hope that elephants can stay safe and then be nice and then be healthy. I hope that you will take care of them. And thank you. And then not so big amount, but today I also send you the donation by PayPal. Okay. Thank you so much. Thank you. Arigato. Yeah, I'm very, very happy that this live streaming can be the opportunity to raise up the donation to your camp. Thank you. Yes. Oh, and then we get a comment from Dojima Daisuke-san that, I was surprised that many people take care of elephants, that many, to take care of elephants, you need many people. Yes, we do. Yes, we do. So it's not just the mahout looking after the elephant, but it's also, us making sure that, both the mahouts and the elephants are protected and of course looked after. And of course, for everyone that's watching our live stream, and of course, everyone who is also supporting us as well, is also helping us looking after the elephants camp, and also supporting the other wild elephant projects and research projects that we have all around Thailand and also nationally as well. So thank you so much. はい、堂島大輔さんからすごく人の手がかかっているんですね。ということで、そうですね。だいたい象1頭につき象使いがお一人つくのが通常なんですが、それ以外にもですね、もちろんこの、2歳が注意だったり、こうやってジョーンがこういう管理をしていたり、それからこのライブ配信を見てくださっている皆さんももちろんキャンプをこうやって、ライブ配信見てくださることでご支援くださっていますし、それからいろんな研究をしたりですね、象にとってより良いことをやっていくために本当にたくさんの方の、これは本当に国家プロジェクトとしてもそういった象の保全というものがなされていますし、いろいろなところで本当にいろんな人に、助けられていますということで、本当に皆さんに心からお礼を申し上げたいということです。So we got a question from Ropi-san that the mahout is one mahout per one elephant? Correct. One mahout per elephant. So they can focus their attention on one and understand the elephant behavior very well. Yeah. So, those 3 elephants coming from the other camp. So the mahout also came from that camp? Sometimes yes, sometimes no. So it depends. Also, you hire new mahout for your camp? Sometimes. Of these 3, one came. Yes. Of these 3, one came with his elephant, and then the other 2 we had to find mahouts for them. I see. はい、それからロッピーさんから象使いさんは一人一頭ですか？一人で何とか見るのでしょうかということだったんですが、こちらのキャンプは一人一頭見ます。これが大体普通ですね。中には何とか見る人もいますけれども、基本的には一頭の象と一頭の象使いさんが対になってずっと過ごしています。で、例えば、この6頭の象が、このコロナ禍においてですね、このキャンプに引き取られてきたという話を先ほどしましたけれども、その中には、その象と一緒に象使いさんがやってきたケース、あるいは、象だけ来て、また新しい象使いさんを別に雇ったケースというのがあったそうです。So it looks like they are very happy to have lots of breakfast. Yeah, always. It's good to start eating, because if they're not eating, something is either the elephant is bored or something. Or maybe sometimes they have napping. Sorry? Sometimes they have napping. Sometimes they nap. Yeah. Yep. So they nap during they standing up? If it's a nap, usually it's standing up and resting against the tree or on the side of the hill.
はい、ということでね、ずっとご飯を食べている時間をご覧いただいておりますけれども、まあ、たまにはお昼寝とかもして、まあ、ちょっと木に寄っかかったりとかしながら、立ったままお昼寝をします。So I think that the time is almost finished. Are you okay? Yep, we're good. Okay. So please let me know when you have to go. Oh, we will. So definitely we'll be going if we can, we will have to end the presentation. The film, right? Yep. So we'll have. And then you have something to say to the Japanese audience, right? Oh yes, I do. Oh, okay. Oh dear, my practice days are over. So yes. So はい、皆さんその暮らしをいつもご覧くださってありがとうございます。来年も引き続きその暮らしをお楽しみください。どうも良いお年を迎えください。どうぞ良いお年。どうぞ良いお年をお迎えください。また来年お会いしましょう。Thank you so much for watching. You did very good. So, สุขสันต์วันหยุดไลฟ์สวัสดีปีใหม่ค่ะ ค่ะสุขสันต์วันปีใหม่แล้วはい、ということでね、今年がもう最後の、ゾウの暮らしになりました、皆さん本当に今年1年間ゾウをご覧くださいましてありがとうございました。また来年もね、西さんも言ってましたが、来年もゾウの暮らしお楽しみいただければと思います。ということで、チェンマイのゴールデントライアングルエイジアンエレファントファンデーションからお届けしました。どうぞ良い一日をお過ごしください。ありがとうございました。Thank you so much, Nisa and John. ありがとうございました。